Steinn Halldórsson landsliðsþjálfari gerði 7 breytingar á byrjunarliði Íslands frá 4-0 sigrunum í undankeppninni á móti Tékklandi á föstudagskvöld. Stigin 3 úr þeim leik voru stig Íslands í riðlinum fyrir leik kvöldsins. Ísland tapaði fyrsta leik sínum í undankeppninni fyrir Evrópumeisturum Hollands. Efsta liði í riðlinum kemst beint á HM en liðið í öðru sæti fyrir flókið umspilum laussæti á HM. Mótherjar Íslands í kvöld voru Kýpverjar sem voru með 0 stig í riðlinum fyrir leik kvöldsins og með markatöluna 1-20. Þið búist við ójöfnum leik og Ísland náði forustinni kvöld á 14. mínútu þegar Dagný Brynjarsdóttir skallaði fyrirgjöf Elísu Viðarsdóttur í markið. Nú var Ísland komið á bragðið og Sveindís Jen Jónsdóttir fékk boltan á 21. mínútu og rauk fram hægri kantinn áður hún svo afgreiddi boltan bara í netið og tvöfaldaði leið forskot Íslands. Áður en fyrri hálfleikur var á enda hafði svo Karolína Lea Vilhjálmsdóttir bætt þriðja markinu við fyrir Ísland sem var þar með 3-0 yfir að loknum fyrri hálfleik. Eftir 10 mínútna leiki seinni hálfleik átti svo Elísa Viðarsdóttir sína þriðju stoðsendingu í leiknum þegar Sveindís Jane afgreiddi sendingu hennar fallega um að kýpur. Hún var mark Sveindísar í leiknum og staðan orðin 4-0. Þeim þremur leikmönnum sem hófu leikinn á miðjunni fyrir Ísland var Alexandra Jóhannsdóttir svo eina sem átti eftir að skora í leiknum en hún bætti úr því þegar hún skallaði fyrirgjöf Amöndu Andradóttur í netið á 64. mínútu og gull tryggði um leið 5-0 sigur Íslands. Ísland hefur nú 6 stig í öðru sæti riðilsins, 4 stigum á eftir toppliði Hollands og ná þó leik til góða á Hollendinga. Ísland spilar næst í undan.